El vapor de la sauna me ahogaba como un secreto que no quería confesar. No pares. Por Dios, murmuró él. Su voz ronca rompiendo el silencio como un trueno en la rambla. En ese instante, supe que el mundo que conocía se había hecho añicos. Y que el hombre frente a mí, el padre de mi mejor amigo, era el culpable de mi ruina y mi salvación. Me llamo Javier. Y Barcelona siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nací en el barrio gótico. Entre callejuelas empedradas donde el eco de las guitarras flamencas se mezcla con el bullicio de los turistas perdidos. Crecí jugando al fútbol en las playas de la Barceloneta. Con el mar Mediterráneo lamiendo mis pies descalosos. Soñando con ser como Messi. Pero terminando por ser solo un chico normal que colecciona vinilos de Rosalía y bebe vermú en las terrazas de Gracia. Mi vida era predecible hasta que Luis entró en ella como un vendaval de la Costa Brava. Luis y yo nos conocimos en el instituto. En una clase de historia donde el profesor nos obligaba a recitar nombres de reyes catalanes que nadie recordaba. Él era el rebelde. Con su melena rizada que olía a sal marina y una sonrisa que podía derretir el hielo de la Sierra de Montserrat. Yo, en cambio, era el callado. El que observaba desde las sombras. Anotando en mi cuaderno las curvas de su cuello cuando se inclinaba sobre el pupitre. No lo admití entonces. Pero ya sabía que lo que sentía por él no era solo amistad. Era algo más profundo. Como las raíces de un olivo centenario en las colinas de Tarragona. Nuestra amistad se forjó en las noches de verano. Cuando escapábamos de las casas familiares para tumbarnos en la arena de la playa de Bogatel. Fumando cigarrillos robados y hablando de todo y de nada. Javi. Algún día nos iremos a Madrid. Lejos de esta ciudad que nos asfixia. Me decía él. Con los ojos fijos en las estrellas que competían con las luces de los yates en el puerto. Yo asentía. Pero en mi mente. Solo quería que esos momentos duraran para siempre. Luis era mi sol. Mi ancla en el caos de una familia rota. Mis padres se divorciaron cuando tenía 12. Dejando un vacío que llené con libros y con él. Francisco. Su padre. Era el contrapunto perfecto. Viudo desde que la madre de Luis muriera en un accidente de coche en la AP7. Francisco se había convertido en una figura mítica en nuestra vida. Alto. Con hombros anchos de quien ha trabajado toda la vida en la construcción de las obras de Gaudí, o al menos eso contaba. Su barba entrecana y sus ojos verdes como el mar en tormenta lo hacían parecer un toro en reposo. Vivía en un piso modesto en el Eixample. Lleno de fotos familiares y botellas de vino de La Rioja que abría solo en fiestas como la Merced. Para mí, era el padre que nunca tuve, estricto pero justo. Siempre con un consejo envuelto en un abrazo paternal. Pero todo cambió esa tarde de julio. Cuando el calor de Barcelona se pegaba a la piel como una segunda capa. Luis me había invitado a su casa para ver el partido de la selección en la Eurocopa. Ven. Javi. Mi viejo hace paella. No te lo pierdas. Me dijo por teléfono. Su voz vibrante como siempre. Llegué sudando. Con una camiseta de rayas que me había puesto a toda prisa. El piso olía a azafrán y marisco. Y Francisco me recibió con una palmada en la espalda que me dejó sin aliento. Hombre. Javier. Siéntate. Que esto está que quema. El partido fue un desastre, perdimos en penaltis. Y para ahogar las penas. Luis propuso ir a la sauna del gimnasio del barrio.
Ese antro cutre en la calle Aragó donde los locales van a sudar pecados. Vamos. Que nos vendrá bien desintoxicarnos. Insistió. Y yo. Como siempre. Cedí. Francisco se unió en el último momento, yo os llevo. Chicos. No quiero que vayáis solos con este calor. Su camioneta Ford, llena de herramientas y arena de obra, traqueteaba por las avenidas atestadas de motos y peatones. La sauna era un agujero en el tiempo, azulejos verdes desconchados. Bancos de madera que crujían bajo el peso. Y un vapor espeso que borraba los contornos. Entramos los tres, envueltos en toallas blancas que olían a cloro. Luis se sentó en el banco superior, cerrando los ojos con un suspiro. Esto es vida. Tíos. Francisco, a mi lado en el inferior, se secaba el sudor de la frente con el dorso de la mano. Hablamos de tonterías, del Barça, de las chicas del instituto que Luis juraba conquistar, de mis sueños vagos de estudiar arquitectura. Pero el silencio cayó como una cortina cuando Luis se durmió. Su respiración rítmica cortando el zumbido del ventilador. Entonces, Francisco se inclinó hacia mí. Su rodilla rozó la mía. Un roce accidental al principio, pero que se prolongó. Javier, murmuró. Su voz baja como el rumor de las olas en la Costa Dorada. Levanté la vista. Y sus ojos me atraparon. No eran los de un padre, eran los de un hombre hambriento. Con una vulnerabilidad que me heló la sangre. Sé lo que sientes por Luis. Lo he visto en tus ojos desde hace años. Mi corazón martilleó como un tambor en una procesión de Semana Santa. ¿Cómo lo sabía? ¿Qué había visto en mis miradas robadas? ¿En mis silencios cargados? Intenté negar. Balbucear algo incoherente. Pero él levantó una mano. Callándome. No mientas. Chico. Yo también lo sentí una vez. Por un compañero de obra. En las noches calurosas de Valencia. Su confesión fue un puñetazo, Francisco. El viudo devoto. El pilar de la familia. Había guardado su propio secreto durante décadas. El vapor se espesó. Y su mano se posó en mi muslo. Subiendo lentamente. No le hagas daño a mi hijo. Pero si necesitas entender. Susurró. Y sus labios rozaron los míos en un beso que sabía a sal y a prohibición. El mundo se detuvo. Sus manos, callosas de tanto martillo y cemento, exploraron mi piel con una ternura que contradecía su fuerza. Me rendí. No por deseo, aunque el fuego en mis venas lo negaba, sino por la confusión que me ahogaba. Era como traicionar a Luis. Pero también como encontrar un espejo en el que reconocerme. Nos movimos en la penumbra. Cuerpos entrelazados en un baile silencioso. Mientras Luis roncaba arriba. Ajeno al vendaval que se desataba abajo. Cuando salimos. El aire fresco de la calle me golpeó como una bofetada. Luis nos miró con ojos somnolientos. ¿Qué os pasa? Parecéis fantasmas. Francisco sonrió. Esa sonrisa paterna que lo definía. Y yo forcé una risa. Pero dentro de mí. El secreto ardía como las antorchas de la fiesta de San Juan. Aquella noche. Solo en mi habitación con vistas a la catedral.
No pude dormir. El beso de Francisco se repetía en mi mente. No como una violación, sino como una revelación. ¿Era deseo? ¿Culpa? ¿O el comienzo de algo que me destruiría? Al día siguiente, Luis me llamó para salir a correr por el parque de la Ciutadella. Corrimos en silencio al principio. El sol filtrándose a través de las palmeras como cuchillos de luz. Javi, ¿estás bien? Anoche estabas raro. Mentí. Como siempre, solo el calor. Tío. Pero las grietas ya se abrían. Francisco empezó a buscarme en momentos robados, una mirada prolongada en la cena familiar. Un roce en la cocina mientras lavábamos platos. Ven a ayudarme con la obra este fin de semana. Me dijo un día. Y yo fui. Atraído por la promesa de respuestas. La obra era un ático en el Born. Con vistas a la Basílica de Santa María. Sudamos juntos levantando vigas. Y en el descanso. Bajo el sol abrasador. Me contó su historia. Después de que muriera Rosa. Tu madre de Luis. Me perdí. Encontré consuelo en un hombre. Pero Barcelona no perdona. Lo negué. Me casé de nuevo por obligación familiar. Pero tú. Tú me recuerdas a mí mismo. Javier. Joven. Confundido. Sus palabras me desarmaron. Le hablé de mis miedos, el rechazo de mi familia conservadora. El pánico de perder a Luis. Él no lo entendería. Confesé. Francisco me abrazó entonces. Un abrazo que se volvió beso. Y luego más. En la obra vacía. Sobre una lona polvorienta. Nos entregamos al deseo que habíamos reprimido. Fue apasionado. Urgente. Como un tango argentino en las calles de El Raval. Pero al final. La culpa me invadió como la lluvia torrencial de un siroco. Luis notó algo. Estás distante. Javi. ¿Es por una chica? Reí. Pero mis ojos traicionaban. Intenté alejarme de Francisco. Ignorar sus mensajes, necesito verte. Por favor. Pero él insistía. Con una mezcla de súplica y posesión que me aterrorizaba. Una noche. En la fiesta de la Virgen de la Merced. Con fuegos artificiales iluminando el cielo sobre el fosar de Les Moreres. Luis me besó. Fue repentino. Impulsivo. Después de unas copas de cava. Siempre quise hacer esto. Murmuró. Y por un segundo. El mundo fue perfecto. Pero al día siguiente. Francisco lo supo. ¿Le has dicho? Me exigió en un café de la calle Ferrán. Su voz un siseo. Negué. Pero él vio la verdad en mi rostro. No puedes tenernos a los dos. ¿Elige? Su ultimátum fue como un navajazo, traicionar a Luis o destruir la amistad que me había salvado. Elegí callar. Pero el secreto envenenaba todo. Las semanas siguientes fueron un torbellino. Luis y yo exploramos lo nuestro en besos robados en los callejones del Gothic. En noches de insomnio donde me confesaba su bisexualidad reprimida por el peso de su padre. Papá es tan tradicional. Me mataría. Yo asentía. Pero cada caricia me recordaba a Francisco.
Y la culpa me carcomía como el óxido en las rejas del Parkwell. El conflicto estalló en una cena familiar. Estábamos en el piso de Francisco, comiendo escudella con celebraciones por el cumpleaños de Luis. El vino fluía. Las risas llenaban el aire perfumado de romero. Pero entonces, Francisco, ebrio, soltó una indirecta: Javier, ¿sigues viniendo tanto por mi hijo o por la paella? Luis frunció el ceño. Y yo me atraganté con el caldo. Papá. ¿Qué coño dices? Francisco se levantó. Tambaleante, digo que sé lo vuestro. ¿Y qué Javier? Javier es más mío de lo que crees. El silencio fue ensordecedor. Luis me miró. Traicionado, ¿es verdad? ¿Me has estado mintiendo? Intenté explicar. Pero las palabras se atascaron. Francisco, en su furia alcohólica, lo soltó todo: el sauna, los encuentros, su propio pasado. Lo hice por amor. Hijo. Por entenderlo antes de que te destruya. Luis se levantó. La silla cayendo con estrépito. Eres un monstruo. Los dos lo sois. Salió dando un portazo. Y yo lo seguí. Pero él me empujó: no me toques. Has sido mi mejor amigo. ¿Y ahora? Ahora eres peor que un extraño. Corrí tras él por las calles oscuras de l'Eixample. El eco de mis pasos como latidos de un corazón roto. Lo alcancé en la Plaza Cataluña, bajo la estatua de Colón que vela por los secretos de la ciudad. Luis. Por favor. Fue un error. Te quiero a ti. Lágrimas surcaban su rostro, iluminado por las luces de los escaparates. ¿No me quieres, Javi? Me usaste. ¿Y mi padre? Dios. Mi padre. Me dio un puñetazo. No fuerte, pero suficiente para que el dolor físico eclipsara el emocional. Ver. No vuelvas. Esa noche, solo en mi piso, contemplé el suicidio como una opción fugaz: el puente de la Riera Besós. Tentador en su oscuridad. Pero el amanecer sobre la Sagrada Familia me salvó. Sus torres retorcidas recordándome que el dolor, como la arquitectura de Gaudí, podía ser hermoso en su caos. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en niebla. Barcelona, mi amada ciudad, se convirtió en un laberinto de recuerdos que me acechaban en cada esquina. Pasaba por la Rambla y veía las sombras de Luis y yo comprando castañadas en otoño. Cruzaba el Pont de les Arts y evocaba las tardes en que nos besábamos bajo los puentes, fingiendo ser turistas anónimos. Francisco me llamaba sin cesar: hijo. Tenemos que hablar. Pero yo lo bloqueaba. Su voz ahora un eco de traición que resonaba en mis pesadillas. Intenté reconstruirme. Me inscribí en clases de salsa en un estudio del Poble Sec, donde el ritmo latino me obligaba a mover el cuerpo para olvidar el alma. Bailaba con desconocidos. Hombres y mujeres que me miraban con ojos curiosos. Pero ninguno era Luis. Una noche, después de una sesión, un chico llamado Miguel, moreno, con tatuajes de dragones en los brazos, me invitó a un bar de copas en el Raval. Bebimos sangría y hablamos de nada. Pero cuando sus labios rozaron los míos en un callejón perfumado de jazmín, lo aparté.
No estoy listo, murmuré. Y él sonrió con comprensión. El amor duele como un mal de amores en una rumba. Pero el verdadero tormento era la culpa. Soñaba con el sauna. No como placer, sino como el origen del pecado. ¿Por qué no lo detuve? ¿Por qué cedí a la tentación de un hombre mayor que prometía respuestas? Escribí cartas a Luis que nunca envié. Garabateadas en servilletas de cafés en la calle Enrique Granados, perdóname. Eras mi todo. Y lo arruiné por un momento de debilidad. Quemaba las palabras en el fregadero, viendo cómo el fuego las devoraba como mi cordura. Una semana después, Francisco apareció en mi puerta. Estaba demacrado. La barba sin recortar. Los ojos hundidos como pozos en la sierra de Colserola. Javier. Por favor. Luis no me habla. Se ha ido a casa de su tía en Girona. Entró sin invitación. Sentándose en mi sofá raído con un suspiro que parecía el último aliento de un torero herido. Lo que hice fue egoísta. Te vi tan perdido. Tan como yo a tu edad. Y quise salvarte. O salvarme a mí. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en la tierra agrietada de su rostro. Por primera vez. Lo vi vulnerable. No como el padre fuerte, sino como un hombre roto por secretos acumulados como capas de yeso en una pared. Hablamos hasta el alba. Con vistas al mar desde mi balcón diminuto. Me contó de su juventud en un pueblo de Andalucía, donde el amor por un pastor lo había marcado con vergüenza eterna. En los 80, Franco aún pesaba en las conciencias. Negarlo fue mi cárcel. Yo le confesé mi pánico, el miedo a ser gay en una sociedad que, pese a las pride en el Borne, aún susurraba juicios en las tabernas. Luis era mi escudo. Contigo. Fue mi caída. Nos abrazamos. Un abrazo casto esta vez. Y juramos enmendarlo. Ayúdame a recuperarlo. Suplicó. Asentí. Aunque el nudo en mi garganta me ahogaba. El viaje a Girona fue un calvario en tren Renfe. Con el paisaje de viñedos pasando como fotogramas de una vida que no era la mía. Francisco y yo íbamos en silencio, compartiendo un paquete de churros para desayunar. Llegamos al mediodía. Al piso de la tía Carmen en el casco antiguo, con sus calles medievales que olían a pan recién horneado. Luis nos vio desde la ventana y cerró las cortinas con furia. Carmen. Una mujer robusta con delantal floreado. Nos recibió con reproche: habéis destrozado a mi sobrino. ¿Qué habéis hecho? Dios mío. Insistimos en verlo. Horas de súplicas después, Luis salió a la plaza del Mercadal, donde una fuente gorgoteaba como lágrimas contenidas. ¡Fuera de aquí!, gritó. Pero sus ojos rojos traicionaban el dolor. Francisco se arrodilló, sí. Arrodilló en las losas empedradas. Y sollozó: hijo. Perdóname. Fui un cobarde toda mi vida. Y te arrastré a mi oscuridad. Luis lo miró. El toro joven frente al viejo. Y por un instante, el odio se quebró. Papá. ¿Por qué no me lo dijiste? Podríamos haberlo hablado. Yo intervine. Voz temblorosa: Luis. Te amo. No como amigo.
sino de verdad. Lo que pasó con tu padre fue un error. Un lazo torcido por el miedo. Pero tú eres mi hogar. Él me miró. Y en sus ojos vi el abismo, traición. Pero también anhelo. Me mentiste. Javi, Me hiciste sentir sucio por quererte. Las palabras dolieron como espinas de un cardo en las ramblas de Girona. Discutimos. Voces alzadas que atrajeron miradas de ancianas con cestas de mercado. tú empezaste con el beso en la fiesta, Le recordé. y yo te correspondí porque confiaba en ti. El clímax llegó cuando Luis confesó su propio secreto, sabía lo del sauna. Os vi esa noche. A través del vapor. Y aún así. Te besé al día siguiente porque. Porque quería fingir que no importaba. El mundo se inclinó. ¿Lo había visto todo? La humillación me invadió. Caliente como el sol de mediodía. ¿Por qué no dijiste nada? Porque te quería demasiado para perderte. Pero ahora. Ahora no sé quiénes somos. Francisco se levantó. Apoyándose en mí como un pilar derruido. Somos familia. Aunque rota. Déjame arreglarlo. Propuso terapia familiar. Un psicólogo en Barcelona que atendía a la comunidad LGTB en el centro cívico de L. Abadía de Poblet. No. Espera. En el Casal La Moda. Luis dudó. Pero accedió. Un atisbo de esperanza en su mirada. Regresamos juntos en tren. Un trío unido por hilos frágiles. En Barcelona. Las sesiones fueron brutales, lágrimas en la sala blanca. Confesiones que cortaban como cuchillos jamoneros. Francisco admitió su soledad posviudez. Como el deseo por mí era un eco de amores perdidos. Yo hablé de mi identidad reprimida. De cómo el machismo catalán me había silenciado. Luis. El más herido. Reveló su bisexualidad como una carga familiar, siempre quise ser el hijo perfecto para ti. Papá, Poco a poco. Los bordes se suavizaron. Paseos por el Tibidabo. Donde el funicular nos llevaba a vistas eternas del mar. Francisco y yo establecimos límites, amistad platónica. Nada más. Y Luis y yo reconstruimos lo nuestro con lentitud. Besos tímidos en la playa de Nova Icaria al amanecer. Pero el verdadero giro vino en una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba la ciudad con vientos furiosos. Luis y yo estábamos en mi piso. Reconciliándonos en la cama. Cuando Francisco llamó, venid. Es urgente. Corrimos a su casa. Empapados. Y lo encontramos en el suelo de la cocina. Una botella de absenta volcada. Lo siento. Balbuceó. No puedo más. El pasado me persigue. Era un intento de suicidio, pastillas. No letal. Pero cerca. Lo llevamos al Hospital Clínic. Donde los médicos lo estabilizaron. En la sala de espera. Con el olor a desinfectante impregnando el aire. Luis me abrazó, sin ti. No lo habría salvado. Esa noche. Juramos lealtad, no más secretos. No más mentiras. Francisco sobrevivió. Y en su recuperación. Nos convirtió en una unidad. Sois mi familia. Dijo. Y por primera vez. Lo creí.
Meses después, Barcelona parecía renacida bajo el sol de otoño. Con las hojas de los plátanos en el Passeig de Gracia tiñéndose de oro como las torres de la Pedrera. La terapia nos había tejido de nuevo. Hilo por hilo. En un tapiz imperfecto pero resistente. Francisco se unió a un grupo de apoyo para hombres mayores en la comunidad gay. Encontrando camaradas en bares como en La Federica, donde las noches se llenaban de anécdotas y risas que curaban heridas antiguas. Luis y yo, por fin, nos declaramos abiertamente, un beso en la Pride del 2026. Caminando de la mano por las calles engalanadas con banderas arcoíris. Bajo la lluvia de confeti que caía como bendiciones. Pero la vida, como un guión de Almodóvar, no perdona giros inesperados. Una tarde de noviembre, mientras paseábamos por el mercat de la Boqueria, comprando gambas rojas y aceitunas rellenas, Luis recibió una llamada. Su voz cambió, sí. ¿Qué? ¿En serio? Colgó, pálido como la luna llena sobre Montjuic. Mi madre no está muerta. Sobrevivió al accidente, pero con amnesia. La encontraron en un hospital de Valencia, viviendo como otra persona. El mundo se tambaleó. Rosa, la madre que creíamos perdida en las carreteras de la costa, había reconstruido una vida, casada de nuevo. ¿Con hijos? En un pueblo de la Huerta Valenciana. El secreto, oculto por vergüenza familiar, por un coma que borró memorias, había sido guardado por la tía Carmen. ¿Quién temía el escándalo? Papá lo sabe desde hace un año, confesó Luis, con rabia contenida. ¿Por qué no me dijo? La confrontación fue en el piso de Francisco, con el aroma de fideuá quemándose en la cocina como metáfora de nuestro caos. ¿Es verdad?, exigió Luis, voz quebrada. Francisco asintió. Cabeza baja, quería protegerte. Ella no recordaba nada de nosotros. Volverla a traer. La destruiría. Yo medié. Pero el aire crujía de tensión. «¿Nos mentiste otra vez?», gritó Luis. «Primero lo tuyo con Javi. Ahora esto». «¿Qué más escondes?». Francisco se derrumbó, todo por amor. «Hijo». Amor mal entendido. Torcido por el miedo. Reveló cartas amarillentas de Rosa. Enviadas desde Valencia, te extraño. Pero no sé por qué. Eran fragmentos de una vida partida. Como las vidrieras rotas de la catedral. Luis las leyó, sollozando. Y en su dolor. Me culpó de nuevo, tú lo sabías. ¿Verdad? Siempre en el medio. Siempre el puente que se quiebra. Huí esa noche. Caminando solo por la Barceloneta. Olas rompiendo contra el rompeolas como mis pensamientos. ¿Era yo el villano? El amante robado. El amigo traidor. Me senté en la arena fría, recordando el sauna como el pecado original. Pero el amanecer trajo claridad, el amor no era posesión, sino liberación. Regresé al día siguiente. Con una propuesta radical, visitar a Rosa juntos. El viaje a Valencia fue en AVE. 3 almas en un vagón silencioso. La huerta nos recibió con naranjos en flor. Perfume dulce que contrastaba nuestra amargura. Rosa,
ahora llamada María, nos abrió la puerta de su casa modesta. Con ojos azules que eran un eco de Luis. No os recuerdo, dijo. Pero su abrazo fue instintivo. Maternal. Los días allí fueron catarsis. Paseos por la Albufera. Remando en barcas al atardecer. Donde Rosa recuperó flashes, una playa. Un niño con rizos. ¿Eres tú? Francisco lloró, confesando su culpa por no buscarla antes. Te dejé ir por cobardía. Luis. Entre lágrimas. La perdonó, mamá. Volvamos a empezar. Yo observaba. El outsider que había unido los hilos. Pero el clímax personal llegó en una noche de luna llena. En la playa de la Malvarrosa. Luis y yo nos alejamos del grupo. Sentados en la arena con una botella de horchata. Javi. ¿Me perdonas todo? Las acusaciones. El dolor. Su mano en la mía era ancla. No hay nada que perdonar. Te amo. Con tus grietas y las mías. Nos besamos entonces. No con urgencia, sino con profundidad. El mar testigo de nuestra promesa. De vuelta en Barcelona. Rosa eligió quedarse en Valencia por sus nuevos hijos. Pero prometió visitas. Francisco encontró paz en la verdad. Uniéndose a campañas por derechos LGTB en el ayuntamiento. Luis y yo nos mudamos juntos a un piso en Gracia. Con balcón a la calle Verdi. Donde plantamos geranios rojos como el coraje que nos había salvado. Hoy. Miro atrás y veo no traición, sino lecciones talladas en piedra catalana. El sauna fue el fuego que purificó. El secreto que liberó. Amamos con intensidad española, apasionada. Dramática. Humanamente imperfecta. Y en esa imperfección encontramos redención. Francisco. Ahora abuelo honorario en espíritu. Me dice a menudo, hiciste algo en esa sauna que jamás pensé vivir ni comprender, nos salvaste a todos. Sonrío. Porque sé que es verdad. Barcelona. Con sus secretos y sus soles. Nos enseñó que el amor verdadero no destruye, reconstruye. Ladrillo a ladrillo. Beso a beso.